Ar droad y 14 ar 15 ganrif, roedd tŷ llawer llai yn eistedd ar y tir yma ym Bedwellte. Cafodd Samuel Humphrey, diwydiannwr llwyddiannus ac un o berchnogion cwmni haearn Tredegar, y tir oddi wrth y teulu Morgan. Yma adeiladodd dŷ llawer mwy a gwblhawyd i ddechrau yn 1822. Fodd bynnag, bu farw Humphrey y flwyddyn honno, ac fe gymerodd ei fab, Samuel Humphrey Jr, gyfranddaliadau ei dad yn y busnes drosodd a phreswylio yma. Roedd gan Humphrey Jr uchelgeisiau mawr i ddatblygu Tŷ Bedwellte ar 26 erw a oedd yn cyd-fynd ag ef. Erbyn 1839, roedd ei uchelgeisiau wedi dwyn ffrwyth ac roedd gwedd y tŷ yn debyg iawn i fel y mae heddiw. Ar ei ymddeoliad yn 1853, defnyddiwyd y tŷ wedyn i gartrefi reolwr y gwaith haearn. Y mwyaf nodedig oedd Richard Powell Davies, a gododd ei wraig yr arian i adeiladu cloc haearn y dref. Tua diwedd y 14 ar 15 ganrif, roedd y diwydiant haearn ar drai, a phenderfynodd y gwaith haearn roi'r gorau i'w tenantiaeth yn 1899. Roedd pennod newydd i Tŷ Bedwellte ar fin cychwyn.